Lake hako no thengpi abang lo bo? Kolang lo pu. Keme ringti. Ba. Chethon non nangke. Chethon theng. Klo bubu dak si klo ver. Ne chethon thek lo. Pede ne chethon ver ri. Yo. Klo bu, klo bu, yo. Yo. Ke lake nang kove lo ma? Oh, kalang lo pu. Non nelitum Karbi Anglong Live pen non neli ingni rappet ke aphrangsi ke aphi pen kangni long rappet ta isi kopai lo. Thema alangli ke non ningkan 100 soselo. Pulote non nelitum arta, neli sonson arta ke neli ta ningkan phokep lang. Pulote alangli arta an jongsi ilitum kereng dun nangji pulote neli another ningkan phokep reng nangji lang, pirthe kedodun nangji lang. Pulote neli ningkan phokep, another ningkan phokep neli dodun unji lang ma? Lake ilitum non generation ke lake almost impossible task lo. Almost impossible lo. Athema non average ke 40 plus si average si non akai ke pirthe monit atum achethe nangdochot. Pulote alangli ke jo non anta achu phumen phulak loru pen anparta aso avepin sitame alangli ke non puta hako ingchin apot aphi pen le non abangke atomo di aphi pen. Athema ningkan pharo sose abat kedo abangphu bangphi non apirthe ke durepik anlo. Avepin ateng lo. Ilitum India angbong ke penang an a-state alongsi lapuson nangdolo, ason non Japan along ason, another country pute Japan lo, Korea lo, alanglitum ke non anta 100 asose abat abangphu abangphi atum dopik lang. Non, non. Doctor ke, doctor biasor ke. La, Japan do warta avelo. Avelo di. Neli nuvet. Oh. Non ke aphi pen le chingki chethan nang. Aphi, aphrangsi nangmen koson? Nemen ma, Kathep Rongpipi. Kathep Rongpipi. Laso amen ke komat nangki-ir ke? Nepei nepo lo. Oh. Ante nang isekur dun ma dunde? Dunde po. Suri a, suri u, ajat ta thekthe le? Aha. Hako ke usekur dunde. Ui. Ave. Sekur ave ma? Ave. Oh. Ne to but angse lo. La kedam atum anta ubut angse lo dun ke. Oi. Ave po. Sekur. Ante la komantu ningkan si la nangtehang along duk chiduk dunlo? Ningkan ke, ningkan la chinilo po. Oh, la korjang, nang korjang ko? Nang korjang ako. Oh. Ili Karbi ke. Dukjir duksang do nangji. Dukjir duksang aso pu bo. Lasi kachiduk ang bahang arong. Ha, akene bahang arong. Nangning dolang ma ko ma rideng si duk chiduk? Rong phen mi phi. Kopi pen nangduk ke? Prisi angsu e. Oh. Prisi angsu besi apak lo, po, sothom. Sothom pachirop ponsi. Lapu sothom pachirop si pu nang. Oh. Tehang lo. Oh, tok po. Susi ma phi? Sudah. Dan ekdom phru ang ji bo? Pa. Phru ang ji bo? Da, prang bang itok del te. Langching mula la. Oh. Langching mul etha. Lai ba ching mul po. Ako la alom alom lang po. Ako tok po po. Ai te ma laso arni ma. Ni arni sivet tong tok det po ma? Arni sivet lo la jive phli phli. Oh. Oh. Esam tokpo anke laso aphi lang chingmur dam nangpo. Oh. Lang chingmurpo ako adak adak langpo ba. Oh. Hala ketok dak he. Oh. Anke la tokpo. Anke la ve phli phli. Ve phli phli le kechitang te toklo. Bang phli. Laso arni ke bang ko-an lo tok, ketok anam pinang ma aphi? Pinang. Ko-an lo? Hiki sisi. Sisi. Ahiki adui na, cheke do-o bo. Koson son lo laso nangthan thu tha aphrang aphrang ke kelakha, tangka kosonsi kelakha lo la sikai si pen. Son son. Adui. Acheke ta do, aduli ta do. Okay. Enona pu ke lake. Oh. Chak kep ra che, hiki si ra. Oh. Dui na lo. Oh, pa ya. Anui na bo. Ante nangri dong ke tangka ke-ong nai halaso ningkan pamentu ningkan lo. Ni la sari ahut ahan lo. La bote tu lapu laben pen kejong kejor kejat hen netum hen chebonai lo. Oh. Ante aphi, halaso ahut ke konat arong lo nangtum kedo ke? Dak ho. Dak ma lo? Oh. Nepei nepo ta dak. Dak ma? Di lo me. Kaprek arong balik na kap kali bo? Kali, kali. Hako pen nan je, nepei nepo, nephi nephu ta dak si do. Jumbi aro de. Dak si thi-et lo. Nangtum ko sarpi sarbura nangthan tha aphi? Sarpi sarbura. Oh. Nepei amen ma. Oh. Sangvai. Oh, pa ya. Pule pilo. Ingtipi. Okay. Ako nepo amen ke Mon. Mon Rongpi. Oh. Te nangtum korte bang ko-an aphi? Ne korte bang thom do. Kithi bang ni lo. Ne ke akleng si lo. Si lo? Pa. Akleng si lo? Akleng si lo ne ke. Te arloso bang ko-an lo? Bang thom e. Pinso ke? Pinso bang ni. Oh. Te halatum ta school dun ave ma? Avelo. Inglong si dotang ko na school ma ko. Oh, acha so ke nangtum ke son bijuli light avelo? Ave. Current pu ya avelo? Avelo, thangta avelo. Te kopilo halaso ke chethor dundun ke? Lemtem? Lemtem. Okay. Charak. Pilo charak ke? Lo. Dokok le. Charak pu ha? Charak ta do. Ator bor ho. Te halaso ke nangtum la langchinglu dam te halaso ke shampoo sabun pilo do? Sabun le lo ko ke. Kopilo kachekoi koi ke? Netum ke phul chengthi ta la, ha, bida. Avarkok pu lo. Avarkok pu? Pi arvo lo ke? Inglit u ke. La hala kopi arvo lo ke? Pi arvo ni ko. Te la ta. La ke. Rikang ason ma? Pa. Rikang ason ma? Rikang ason lo. Vanpo, aron vanpo, nangchor pet pet po vanpo. Nangpipo. Non laso arong dolang ma? Do. Oh. Arlo kedo. Koson lo la koineng ma? Lake artok po. Ahuti et po. Ahuti et po pu theng lai lai nang. Thengpo. Anke. Angpip dolo te laso angpip la ya? Inglit u ke. Oh. Klemplang abo. Ako laso. Te nangtum ha, aphrang mana longchor alang lok ma, ma ring pine ahut ma? Long longchor. Oh, te halaso ahut ke nangtum arong gaonbura komatlo nangning dolang? Dak henlo. Gaonbura ta thi-et ke. Laso gaonbura ta. Oh. Dak si no tipo nangtum ke. Nepei nepo ta dak lo nirtu. Te nang si inglong ado ahut pi pilo choklem ke halaso ahut ke nang korjang ko? Sai chotiki lo. Sai chotiki lo. Pi pilo chotiki ke? Ri kinong lo, he karhi lo. Halaso ahut jirdam nang ma? Jir, bang jirdam. Oh, nangdun nang lo? Ne dunde. Dak ta bora ke dun nang. Nangdun nangne ma? Ne dun nangne. Halaso ahut ke jir kedam koson lo? Sorlo, sorlo kedun ke jirlong pedelo. Oh. Jirlong kedam pedelo. Oh, jirlong pusi kedam pu. Arloso pinso lo lake. Ante jir pu bang ya? Pa. Jir bang pinso de? Pinso lo lo, jirlong, jirlong. Oh. Hako dokok ke. Ante nangdun dun lo? Ante. Ante nangtum arong halaso ahut ke komat me sakori pu ne klem bang dolo ma halaso ahut? Ave. Hai. Sakuri ta avelo, thang ta avelo pu. Te halaso ke nangtum arong ke gari kenam cheng ma lo? Gari nam cheng. Gari vang cheng nangning do ma? Nangtum arong gari vang cheng. Gari vang cheng, ave bo rume. Motor ke vang he. Ante la Nothengpi ke konat pen lo aphi, Nothengpi he? Chomang atum vang he. Chomang atum vang? Vang. Mitu hem ta vang ke. Chomang atum he? Kopi pilo latum Chomang atum vang mate kevan van ke ari, ari? Oh, Chomang atum te hapsik dolo ko. Nothengpi lo ko, kopine ne la. Ili Karbi aderet an thu ke latum si van ke. Oh. Buha do pu. Ha, dara meng an me, ichila, ichila pu. Chomang basa tilak patang de le. Oh, nangte Chomang alam thek ma? Thek thek. Oh. Ne thekdun lang. Ko-an lo kenamdun laso Nothengpi ke? Ne ke chinine pu. Bang kenam lu an. Lake rup binong binong bo, chiphlok thaphui. Rup binong lo pu lake. Vungpet pat na ho. Vungpet nge. Oh. Ho. Jo. Ju moi. Ju moi ya. Jo. Binong. Rup binong binong lo je. Ardik ta ardik pik jo. Ardik ta ardik pik, rup binong binong lo. Sonsi kechethon thon ba, na ka ardik le koson kechethon thon ni. Poya. Oh, Arnam. Hako rup, rup binong binong ke-otdun long dai si kopai ni. Nothengpi, laso Nothengpi si ilitum ke Karbi Anglong ke kachethang lo, ilitum Nothengpi Museum along. Lasonthot a-design si engineer Tisso Sangho di, alangli selam lo, choro lo alangliphan sitame. Laso Nothengpi ajoine si non ke Taralangso ta kelang chari chalom punon, pirthe monit atum kevang kejui kelang aphan. Laso Nothengpi atomo monit atum enponlo, isi inspiration lo, lasi laso Nothengpi aphi along ta do jo. Aphi chethon. Oi, po, ya. Chethon thek ma thek ma. The. Yo jum ma, aphi aphan jum. The. No. Oh, sonsi chethon nang di. Te laso an mo, kosonsi kepathe the lo aphi. Kenel te, Homserang si pen etpo. Homserang si pen etpo, pachanpo. Arjang angchun. Chiklo vangtong lardun nangji ma, mate ningkan isi isi pen. Hodai lo. Etbom nangpo he. Thon nambompo. Arjang angchun mate he ret pamepo. Thon nambompo, subai le bo, mate phlokpo, ako selelepo. Nangchu ke jeng ta aki ke kelok, aki ke avelo bo? Pit lo. Isu, aso ke dolang ma aphi ihong bak? Ave pin lo po. Nisu ihong ta avelo. Aphi, ante nephu aphan kosonsi kechetong lo? Lake nangphu pen neke. Sai ta tiki rap rap bon tum ke. Acha, oh. Sai tiki rap rap. Amar ke? Sai ta tiki lo, oh, phelo nong ta nangbu. Oh. Phelo ta niju jai tiki. Ta lok lok lo. Aso ke nang achoi avelo bo, kopi achoi lo jingchoi choi ke? Pelo. La seleng si parvang pa? Pe si chephang war lo. Chepel lo. Oh. Ako ke. Oh. Choi ave ako ke. Ako avelo di, jang bo. Oh. Choi ave, choi en e. Choi en e lapusi parvang chot, chot le he. Oh. Chephang war, chephang war po. Chephang war ave ta la. Dun thek po. Chepel lok po. Amat nang ke komatsi nangkarju aphrang lo nangphan? Ma. Aphu tong nangkarju ma? Nephan ma. Nangphan ning nangdok-o pu tong nangkarjulo ma? Happy? Ne masa bura ten ke ditum ke saya tiki, phelo tiki, laso phelo tiki det. Pu kadela. Sai tu tiki sina. Teran. Netum bahani teran chobi. Chok chunlong. Labangso sok si. Netum ke. Itum ta dak abang ta. Lalo biya. Ne ta lalo biya. Namethang ateran aso he. Lasi bija lo pupu ta. Ante la, ephu ke, mane, kosonlo, arloso nangmen dun an ma? Kemen ni men ni. Men men me. Amat nangdun phit jan ma? Ne dun phit. Oi. Oi. Ane, kini aru sia diha. Ane sia diha. Oh. Ning ning to le pu he. Oh. Ane sia diha. Laphan ke kosonlo pupo la, adam asar hasut ke? Pa. Adam asar ma hasut ke? Oi ti, la ili bija pati le, ni ning to he. Oh. Lason lo. Jeng toi le he. Oh, nangthon dun le he. Ne thon dun lo ha. Ti, dak he ho. Ti he. Oh. Osomar abang ko-an aphi? Netum ne ma. Nang. Ne osomar. Oh. Ne osomar ne ke do-o ko. Amek jang et lo. Do-o ne ke. Bang ko-an lo? Nang kre-isi. Ha? Nang kre-isi. Oh, 11. Bang kre-isi nang osomar? Opo ya? Kithi chiko-ong menang mu. Nang ne do yo bang pho ve. Oh. Thilap ti ho. Nang ne do ke Huri lo mu. Beren lo mu. Pinso banghini. Solo bangtho. Hunu, Sira. Ako Phudak. Ne osomar ke. Nang, non ke nang mo sose ma aphi? So ta so, oh, so lo, oh, sose, oh, sose lo, oi. Oi. Kurlun lo. Kurlun lo. Te laso kengphu ke kosonlo, kethom aphu ke kosonlo? Kethom lo. Bangthom ke jo. To lalo bo. Very good. Do osomar ke de dopi ete. Erong to kim kroi. Te nangphan non ke malo nang lana na ke aphi? Nephan. Malo nang lana. Non ma. Non ma ho. Huri pasai lo tu choro lo. Ha. Na tu choro ne lana lo he. Ne adi ding ulo ke keso ta. Oh. Ne pati te ke de, di rume. Puthi si chohang bom le he. Dam ingtungpik le he. Dam ingtung. Oh. Dam ingtung ne pon le de. Pureng akadun le de lo bu. Oh, lagi. No. Nang kedun thekthe lo tema. Di. Ipasi lo te kedun te kede di. Oh. Mereng ak ya lo ni kedun ni. Oh, adong kam ave, arveng ave. Kenang lo. Bang do ding mon lam ni na ni. Chingdun de te reng ak dun te ke. Oh. Chingdun de te. Tudang krai pu. Solam lo. Kopi pilo kecho ning hang hang he pi? Ma. Nang he. Ne ke la ipen ta lo pu. Kali kecho he pi pilo ning hang he. Kecho he pilo ning hang hang he. Ne ma. Na lo ne ke. Oh, ok pi ne ke. Ok ta cho. Ok. Lo kecho ma? Ne ma la kecho. Buka wa kecho. Cholongle. Cholongle. Buka wa churi ta ho. Thung ok ta churi ta ho. Bi ok ta nang cholongle. Oi. Bola ta cholongle. Pha ok he? Pha ok ta che. Lang ok chelo? Lang ok chelo. Te hor jun bang je? Hor ta jun je lo nang ke. Juntung ma? Hor jun. Tang ra ko ke jun he. To nang jun je lo? Nang jun je. Oh. Hor ta jun ri. Oh. Keso. Sap sap jun jun bo. Keso sik ong ong pu bo. Hor ta ne bon che lo. Kuvi bang asonsi iri re. Kuvi bang iri re. Oh. La long tok dolo bo. Apa ke jilo ta chetok ra na. Jilo ke tok te pu. Jilo ke tok te. La anang lo ke kalang lo. Anang lo ke chobel lo. Choverlo. Ya, batta kai mai kangthek ke. Tomo pine thek ma aphi? Thekthekpo. Te lun pine lun thek ma lo, lun barim, hako barim. Lun thekde neke. Ya, lun pine thekthe. He? Ante kiphir kethak ahin pilo thek? Kiphir kethak to. Jinta kibu keleng. Kibu keleng thek bo aphi? Beleng? Beleng pine kibu thek ma pu, tar pine kibu hasut. Budun kite thek ko. Oh. Tane onde. Onde. Bang pensung mar ako paheme nangkok apot pu. Kapaheme ke jok yen ta. Te non nang hako akai nangtum ha nang korjang ahut kedo kethak ahut. Lapen non akai ahut kedo kethak kosonlo pamilai dam. Non dome muchot ma hako tong dome muchot? Kedome ke non si kedome lo ke. Oh. Ke kam klem ke tangdetlo ke. Hako ke sai tiki ye ke nalo. Arni pupe, arni pupe. Dosa. Nang ke rengmelo. Nang rengmelo bo? Oh. Oh, hang lok lok lo bo? Kam klem ri poko. Nang ke bijuli dolo. Poka hem dolo. Phre poka hem ave bo aphi? Oi, poka hem do se lang mo. Phru chutuk chotlo. Oh, phru chutuk chotlo di. Lalo, lalo. Sai tiki chot. Sai tiki da bang pi puchuk bar atum pipo panpo bo. Anke karhi nangpo bo. Me choche te. Me chodet te lake arhi jokplotpo he. Anke nangke arhi karhi pen chang chenglokji ke. Anke arhi elo bo. Nong na. Nongpo bo. Nong elo, sim elo, pute. Anke. Te aphrang tiki ahut ke anaros ta dodo ma, aphrang anaros theklonglo ma? Aphrang anaros ave bo? Do, do. Oh. Ave del. Oh. Dak sa bora e ke e. E ta bak to hu ong. Ante hasut ke habiding nar pine pipilo theklong, thokvam pine theklong ma dak do? Do, thokvam ta do. Bongkrui. Bongkrui ta dolo dak ke. Bo, nang pu, aji pilo ta nang honglai pitji bo. Ajo ta dolo, nanglo ta dolo. Nang kungkrang bo. Bongkrui ta do. Ajuno kertang bo, hasut ke monit son ave bo? Ave, ave po. Ajuno kertang ave. Than theli nong bibe. Hok lo, hok. Thang ta ave. Kertang kedo kedo. Phak ta do. Ajak ta do dak ho. Thero lang. Chichar pame lang ma aphi? Chichar ni man me ko. Chichar ni. Te la, esu bang avepin la he? Avepin la. Oh. Esu ke lo. Lalo. Aphi. Aphi. Oh, nang kangni, apor ta alam do, si longvet ingni ver un-e pasang nam join nang di, si apor alam ta do pen alang ke non ke kekri apor pusitame, pu ilitum ason ra menmen nani thuplut damphlut lason bang un-elo sitame aphi non 2026 laso aningkan anta alangli ha ko-an ke, ko-an aningkan pen non ningkan pharo sose lo alangli aphi arta ta. Sitame hako ingchin lang apot non puta jo rengdok rengni nangdodun long ke ilitum ta alangli pen kechingki chethan long ke ilitum ta kopai lo. Lapen ladak, Rongpihem lo di dak ho. Ingtihem, Ingtihem, oh, Ingtihem. Ladak, oh, dak Ingtihem, alanglitum atirim tiram ta kepangno mesen apotsi bang than thili kadokave ta bang dak rong rup ta mesen apotsi ladak rengdok rengni lo. Lapen aphi pen chingki long apot ning sampik lo. Aphi, choro parpik lo aphi. Oh, jing. Nang ante sat jun ma aphi? Ba. Sa ke, sa pu he? Jun, oh, bang dang po, ne dong chom po. Oh, te nang lang angsam tong kejun bisi ma, lang aso tong bisi lo kejun? Ne, sa ta jun chom. Lang areng ta jun. Oh. Lalo. Aphi, choro parlo de aphi? Oti, oi, ta, ta. Jasemet abangke, ladak abangke sensitive zone area ta, penang an alam klanglo, pen alanglitum ke aningkanvang sitame mei meeting dopo sorkar atum mei chingki chethan pen chenglok. Lapen ladak arong ahavar, jasemet don ko-an ma, pen komantu ningkan si establish ma, pen jasemet phusar phisar atum akai kosonsi alanglitum kereng ma, konat pensi alanglitum nangkeplang ma lahai alam mo chethan pon nang, nang neli along arja rapet ke dak rong asar malo Tokbi Sangho, aphrangsi nangliphan kardom pajirlo. Pen nanglitum arong mentu ningkan si establish lo? Oh, aphrangsi nangliphan dak neli rong nangkehumri apot. Aphrangsi nangliphan neli ahin pen kardom pi pajir-iklo. Ladak arong establish ke mane 1953. Laso aphrang ke mane pu non itum anatthu Kaziranga National Park Sanctuary halapu Brahmaputra arai. Halapusi rong senglo. Laso rong kesengbom ahut jitu aphrang ke langtui langpleng. Lapen penang an mane suluk sodak akido mane ajoine forest a-ek arni pen arni mane nangbatbom ajoine masi dak arong asor atum mang inglong angsong si mane Rongmanpi pu non ta arong amen mane dak bikoklo. Rong Longchor pu ta do, ladak Rong Chetong pu ta do. Lasi halahai anglong alom si dak arong asor iphu sar phisar atum abangke hadaksi rong rup senglo, hadaksi chongda chetolo pen choklem chodam tame hadaksi rong rup gute pathirlo. Laso pen aphi ke mane rong tame isi thoi tame kedo kenangsot non ovi mi aphan tame thoi arai rong rup keseng nangji abangke rong hem rit ta do nangji, kove biri bithung ta do nangji pu kamatha pen masi ladak nelitum aphusar phisar atum abang 1953 si ladak ako mane rong mane dak thoi nangchisun thulo. Don ko-an dopo? Ladak mane non amat ke mane Adivasi pen nelitum itum Arleng pen pangvui-et pen 75 house do. Mane don 75. Te nangtum police station dak Kohora lo ma? Nelitum police station ke Dolamara. Dolamara. Lapen aphrang ke nelitum Santipur lo. Lasi non nelitum ladak ke PS abangke Kohora right wing. Ante nangtum ladak area abang jasemet sensitive zone lapen forest area aron atang pen kopi pilo nangtum kesung jasemet? Ladak ke kesung ke penang an ke mane kethe do. Eco sensitive zone pu kali, laso pen aphrang ke nelitum ladak mane ajo same mane lason tovar kedam kevang ta chichiri nang-o. Lapen mane hem kechevang, mane hem kechelut ta mane aphrangsi methang mane iri keng gute chepangthir-et si hem ta chelut nangji. Lapen penang an la forest atum arong arong mane ahem ahem lason kekuruk pen excise atum pusitame ahem ahem kekuruk lapuson mane kesiksak dopik dak arong. Lasi penang an mane nelitum lahai kechetong nang, keche-face nang ta dolo. Lapen ladak arong mane plang muchot aphan pulote mane lake methang kechoklem chodam pensi je ahem ari chepaplanglo. Kechepaduk pen kechebor-i pensi ahem ari chepaplanglo pu abangke mane nangmathai ke. Je latum abangke mane la kendu lahai pathi si chojor cholang pensi ahem ari chepaplang pu anta mane nelitum aphan nangkeblem do. Lapen neli hem akesar ke athengpi gute anta mane hem rit kechikimji pu lahai ting mane phelang gute ta chiri-et tame aphi abangke nelitum chikim longledetlo labangke. Mane forest atum pen nelitum aphan penang an lason thak kapasiksak dopik. Mane nelitum non ke lake ansoselo, jitu nelitum non ladak ke inglong ari chituki longle. Ilitum ke pi apot ma thoi ke kompik. Ilitum Arleng atum ke inglong. Inglong le ilitum ke hut he pulote hem abhiti chebonai ni pulote hem ta kim thai ave. Sitame non abangke hem abhiti kehut aphan anta nelitum mane isi akesiksak ketora dokoklo. Lasi non jitu mane Supreme Court pen jitu mane Assam Sorkar aphan verdict nangkepi. Laso verdict nangkepi mane jitu eco sensitive zone mane je 10 kilometer. Lake pini nangji pulo tame non Assam Sorkar pen isi mane isi alam voi pidun abangke je kilometer isi pulo. Lasi laso kilometer isi jitu Assam Sorkar pen kedengpon labangke nelitum mane ning arong alam lo, ning arongpik mane la eco sensitive zone 1 kilometer jitu keparlo ponji pu an abangke labangke nelitum ta mane Assam Sorkar aphan welcome mate. Supreme Court ateng pen pulote jasemet habit haram pen jongsi bongkrui nangchon pulote at least 10 kilometer radius ke alanglitum juilong nangji, bate ingnar punon, thijok phangleng punon. Sitame dak lasonlo pulote eco sensitive zone ke purivekpo. Lasi non abangke Assam Sorkar abangke 1 kilometer lo pulote ingnam ajo pen angtan 1 kilometer abang ke eco sensitive zone lapusonsi. Sitame labang ke, jitu nelitum abang ke ladak abang ke, kedamtang ningkan ko-an ron lo ladak nelitum mane la marat mareng pen pusi dorap bomlo. Mane, jat pusitame nelitum, lapusi dobomlo tame eco sensitive zone vanvedet pusitame kerai nangji, keraikom nangji, kechibilom dun nangji, an abang ke nelitum kai atengsi nelitum labang ke cheraikom dunji. Athema marat mareng ta kenang. Non abang ke nanglitum ke, arni abang kerengji, aphan ke kopipilo nangtum keklem ke jasemet? Non amat ke nelitum ke lake sok akhiti, kove, lahai vetlo. Lapen ladak along nelitum la tea garden mane jitu, mane sa rong do, sa kheti abang ke mane nelitum, sa kheti pensi penang an kereng dolo, ladak adung harai ta mane Tata Company do, lasi rong asarpimar atum tame ba pinsomar atum tame ladak kechongdat dun atum ta dolo, ladak pen lahai kechongdat chotolu pensi reng-i bomlo. Council pen kopine kerap lason dolo ma nangtum aphan so? Chingthur. Council pen kacherap, do, non avi upelo, non, mane penang an kerap ke dolo. Sitame lale kedor pu kalilang. Tame ansose nelitum aphan kerap pon kenangji mate nelitum aphan kepajok pon nangji tame, mane lake kenangsotlo. Kedamtang nelitum laso area ke, mane kedo kesiksak abang ke, kethenei abang ke nelitum ladak abang ke century parlo chok mati. Ko-an square kilometer ni ke parlo detlo sitame non aphi, ASDC a-movement pen, mane, ahutsi non ako si penelo. Non abang ke nelitum la rong abang ke, Nelitum local MAC mate komat non nangtum abang ke? Non amat ke nelitum ladak, Duarbagori MAC ke nelitum, Sir Richard Tokbi henlo. Alangli kosonlo nangchelangdun kadok? Oh, alangli, nangchelangdun, kaiketa chelangdunlo kesuk ke-un-e along pusitame keduk along pusitame alangli kaiketa nangcherapdun dolo, Karbi Anglong, Autonomous Council kethe keding atum tame, asapso pu nangkelang pon ke dolo, non tovar kemang tovar ta nanglelo, me kenangsot ta me ta non nanglelo. Lasi ke sonsoni dolang non la nelitum kening ke mane isi kesung kethenei nelitum mane la post office abang ke ekdom kenangsotlo lapen jitu mane, non ahut ke, mane social media mate online ajug pinak apot la jitu tower abang. Tower abang ke la ta isi kenangsotlo. Athema non ahut ke mane tower ave mane la online akam, social pine lahai keklemji pu. Te rong asar nangtum rong asar aphan pine hong pharla pine ke lason scheme do do mati. Kon nanglelo ma? Non amat ke nangle kelang. Sitame pijo pen nangle tahai. Tame lahai kelongji aphan tame, sir atum aphan tame. Golaghat district pen nangtum pine kerap longlong ma? Golaghat district pen kedamtang an tame nelitum ke, kerap ta longle pen ako hang ta hanghe. Nelitum ke Karbi Anglong, si nelitum chedoveji pen ako chehang ta chehangji. Nelitum a Karbi Anglong. Nelitum laso tovar hapu ke ante Golaghat district lo. Oh, lake domlo neli hem pen ke koinotlo. Oh, mane meter phokep bak ta avelo ta mane Golaghat district pen ke. Non la nanglitum kevang isi atovar do. Lake non mane ex MLA Sir Dorsing Ronghang mate Team Karbi Anglong ahin pen jitu non tovar isi nangkepi do. Non la tovar non, keklem, klembomlang. Tangte lang la non laso tovar pen apu la parai abang ke lake Golaghat district lo. Lapu parai abang ke lake Karbi Anglong lo. Te ladak, dak Tokbi arong, asok sitame neli nangpaklang ponji, alanglitum ladak, havar latum sok chutuki di, asok mukha mepikpik jo nangpaklang. Jo, labang kopi sok ingno ne? Lake aijung. Lake aijung lo langtha. Lapen alanglitum ke halahai theklonglo bo la, isi isi area alanglitum lason private tea garden sitame, adon tin le pupe sitame domuchot, khimuchot atum ke lason, tea garden sitame selampo, lasonsi alanglitum kerenglo, ladak jasemet Kohora Tokbi arong ahavar ke. Lapen ladak ke alanglitum ke Golaghat district pensi chekoinotlo. Lalo, lapu abang inglonglo, ilitum Karbi Anglong Lirsengsang apirbi lo.